Welcome to Kingdom of Arakan TV. Nouliya Círi, añí Abdur Racid Nouliya Círi, tuáñra MBC kard loi golo goi, tuñí yián order do. Order di félo kuare. Kella tuáñr hotá mozin aiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor 40 lak Rohingya maa boin, 50 lak, 60 lak zedún asó duniyair mazé, bekkúnore mui Allar hañsé aros gorí, Allar torfóttin onoráre Allaye rahám gorouk, bekkúnore gom rakók, cánti rakók. Toi onoráre 40 lak maa boin, baf bái ókkol zedún asó, bekkúnore mui ekkán aijja mojburor sáñte hotá hoó forer. Toi báiyain ókkol, maa boin ókkol, bekkúne hañsá añgule dóri bát hoór, bekkúnottún akol demak giyé, siyasot goré de maa boin ókkol, baf bái ókkol. Aijja dinor mazé añí ekzonore matár fore ekzonore firot dañrar fore ar ekzonore théngor tole diyóre hotá hoiddé no. Mui óilonge tuáñrar bái uggúa gura manúic Cobbir Ahmod. Toi aijja dinor mazé báiyain dara ókkol, añárar kemor fore zulum óiye de. Ze manúic duk faiyóre kemot foóñiccé goi, ei manúic inore zulum gorá badde hone, gorédde hone? Te añí uán hoitó saiyum, añár bái, añár zat, añárar Abdur Racid, Mistar Abdur Racid, one kissú hoiya hoódde hotá kissú luende ói zargói, luwe ói zargói. Guengor baáttin ói giyói. Kella? Toi one hoitó soódde añí merir bútottin nolai loiyum. Zere zaibo zouk, añí goijjum, añí gorí diyé ki hóraf ne gom, onora soó, añí manúic dóra di di. Héen hoi tuñí gofiya hoór. Yíanor mazé golti ór fán na. Tuñí tappa sek goríyore, tappa sek goríyore uggúa fatire bazon. Yían tuñí héttor zimmadar noó fán nar. Tuñí héttor zimmadar noó fán nar, mor buzón mazé diya. Fattir gilla nur hoiyé de hotár mazé ere ki ya ói, ki bec kom óiye né, mui de mor torfóttu bec kom noó, fattir gilla nure more jonnotot no loi zaibo, tuñí more jahannam loi zai no fariba. No, tuñí jahannam loi zai no fariba, jonnotot loi zai no fariba, more jahannam loi zai no fariba. Hók, hók. Fattir gilla nurore tuñí sibi dóri hotá hoila de. Añára ziíne goijjí de híin ere ki bec kom óiye né, héen hoóde bec kom noó né ó bái. Aijja hoiyar yéle zargói, noóiyar yéle zargói. Tuñí de ere bicí kontek asó Bangladecór mazé, tuñí zeto híin gorí diyó, rasta ibá tulí diyó, manúic maribálla, dóribálla, haribálla, zulum goríbálla tulí diyó maa boin ókkolore. Óiyar yéle zargói, noóiyar yéle zargói. Tuáñtte hóbor uán asé né? Maiya fuain, morot fuain, morot fuain ókkol gór gór dóri dóriyóre 20,000, 30,000, 50,000 loi zargói de. Toi loi zar, fat tiañ fat di tará loi zargói, noóile ítarare baijja mari féler, leng gorí féler, gólai raker. Ibá ARSA, ARSA buli hoi. Onora de uán no hoó bana, uánotte onora de demak ola siyasot ola manúic, siyasot goré de manúic. Ziín asóli ARSA asé, ek lombor fat no. Híinore ziíne maijjé, híinore dóro no hoó tuáñra. ARSAre dóro an hoiyó. Oke. Endilla óile 15 lak Rohingya giyé buli hoór, ki hoór de 7 lak, 7.5 lak, 8 lak hoór. Te iín bekkún ARSA né mor bái? Abdur Racid bái, Mistar Abdur Racid, tuáñre hoó zadde. Tuáñra engorí maincóre zulum gorá faile, te añáratte yá ki hoó foribó? Añáratte ki hoó foribó de, tuáñra sair de honnán, ó manúic ókkol, Bangladecót asé de tará, eto bosór mastor zibá niki Muhibbullah asé, ibáye tuáñrare ausí raikké, no zaibálla buli, hók loibálla buli ausí raikké, yá añí Nouliya Círi, añí Abdur Racid Nouliya Círi, tuáñra MBC kard loi golo goi, tuñí yián order do. Order di félo kuare. Kella tuáñr hotá mozin aiyé de, tuñí MBC kard loi manúic ín zaibo golla. Añí yó ehón añárar koumore order didde, añí óilam de Cobbir Ahmod, añí order didde, ó Ruáingga maa boin ókkol, ar tuáñra duk no faiyó, MBC kard loi golo goi. Toó kena tará foicá no hamok. Kella tará sair óiye Min Aung Hlaing ottú foicá háiyore Amerika foóñiccé goi, Toi Abdur Rocid bái, tuñí hailla beinna noni korona vairas de gom óila de moutottú uilla de. Tuáñttú moutor dor nái, Allar dor nái, Allar hañsé tuáñttú zuab diya no foribó yián. Tuáñttú zuab diya no foribó, Allar dorbar mazé de zuab diya foribó, fán bái. Zuab de diya foribó. Hailla beinna hoborot gile ki zuab diba? Aijja hoiyar iye duk de, bekkún Arsane, añí hoito saidde, bekkún Arsane. Tuñí Arsare tuca gori dahái dor, dóri felo, mari felo, hári felo. Añí gorí de, héng hor, masha Allah. Tuáñr héndilla activist duniyar mazé foida no. Tuáñr héndilla elomdar duniyar mazé foida no. Age yó foida no, iya yó foida no, samne yó foida no, buzili. Tuñí héndilla bol daháiyore, óiyar yó duk dor, no óiyar yó duk dor de. Tuáñtte mora no foribó. Tuñí sokare soonne. Ekkán mas kure de dao, hák kure de dao, kada faile híyanot dóri zargói de, ei Bangladecor military police guli ere zulum goredde. Toi Munna, ziba niki Munnar party buli hor. Munna loi tuñí loi keén sino de, héndilla tuñí loi gumot tuli de sino. Tuáñra, hítare zalem banabaiye diyo tuáñra, Munnare. No? Munna hóde hítare, Munnar party hóde hítare zalem banabaiye de tuñí, te tuáñre maccaf, maccaf, maccaf gorer. Maccaf, maccaf goriyore, te de duniyai, tatte tiyar bosta óite, hátiyaror bosta óite, nicár bosta óile bekkún faiye, tabletor bosta óile tatte faiye. Te ehón tuáñra hítar loge kengori gote control goilla? Hítare tuáñra banaiye de no niki? Munna hóde hítare tuáñra banaiye de no niki? Tuáñra iya hítare filor fore duñrabor. Óiya maincóre tar loge geñca geñci di di híinore lagai der. Tar loge barabari di di híinore lagai der. Arsa buli hoi. Añí hoito saidde mor bái ain duniyair maze. Tuáñra uggwá zodi party bainde, tuáñra party uggwá tuli do na, Arsare goli zaite hoó na, hotá yián ana asé. Yián ana asé. Añí hono Arsar zimmadar no, Arsare añí sini diyo no. Toi no sinile yó 10 zone ziyán siner yián arotte sina foribo, ze zone ziyán hoi yián hoi za foribo. Toi mor bái ain, mor zat okkol, tuáñra bekkún amol goro. E Abdur Rocid, Mistar Abdur Rocide zulum an gora bad de Bangladecor maze, ma boin bekkúnore Allar hañse tatte zuab diya foribo. Tatte zuab diya foribo. Te Allattú aró boro no. Te Allattú aró boro ói dila gori order di, mosjide ekzon, mosjide ekzonore, mosjide hone, te zodi hoi faille manúic ín dóra dibo to. Toi baade folana fatore basai, dosana fatore basai, tar baade Munnar party loi te endilla gori singo gori maincóre dóra dedde. Ó bái, en okkol duniyair maze fúno de bái, en okkol bekkúne so, so, bazi so, hondilla kela no óile ya. Allah dure no, Allar torfóttu saile gozob nazil ói fare. Amerikar maze korona vairasor maze duwa injekcon mari baade yó, koronar dabai mari baade yó, tinno dabai mari baade morodde hoi faro ni. Tuáñr fire fori ai fare yián biyaram yián. Allah yián óile gozobi biyaram. Haille beinna tuñí rengum matti korona biyaram gom óiyore, Amerika foñsó gori háppai táppai ore. Berir tolottú giyé né, fanittú giyé, Allah malum. Bogi zogi gori zai baade, tuáñttún aijja Rohingyar ma boinor ende duk kidar, inore ar bar duk dodde, añára tuáñre maf no diyum. Ze hoó tare tuñí sual gori zuab dodde, añára hóram maincóre duk didde, héng hoódde no ni? Hóram maincóre no. Tuñí bekkúnore duk dodde. Tuáñrattú yián mana gora foribo, fulic militariye ehón ma boin bekkúnore zulum goredde, baf bái bekkúnore zulum goredde yián. Allaye yó maf no dibo, insane yó tuáñre maf no dibo. Buzi faijjó niya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.